Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu yorganım 25 sene önce sırıttırmıştım. Şöyle gördüğünüz gibi teyze ikişer kat ip kullanarak sırmış. Bu yorganımı ben bir sefer kullandım. Düğün aralığı vardı. O zaman misafirlerimiz kalabalık gelmişti. Bir tek o zaman onların üzerine vermiştim. Onun için bu yorganım temiz. Ben de makinede kısa yıkamaya atayım dedim. Temiz olduğu için soda da kullanmayacağım. Makasla böyle kesiyorum. Sonra yere sereceğim. Orada daha kolay kesilecek. Şöyle bu şekilde oturdum üzerine. Her tarafı bir taraftan kestim, bir taraftan iplerini temizledim. Sonra ağzını açtım ve şöyle söküyoruz. Kızıma çeyizlik yorgan yaptıracağım. Onun için çok titiz davranıyorum. Şöyle aralarını güzelce ayırdım. Şöyle bir yastık kılıfının içerisine fazla olmayacak şekilde doldurdum. Fermuarlı bir yastık kılıfı. Şöyle fermuarını çekelim. Fermuarı çekmek yeterli olmuyor. Her an açılabilir. Onun için şöyle çengelli iğneyle biraz tutturalım. Yoksa açılabilir, makinamızın içine dökülebilir. Üzerindeki kılları da silkeleyelim. Makinamızın içerisine atıyoruz. Kısa sürede yıkayacağımız için yünümüz tam ıslanmayabilir. Onun için biraz uzun süreye aldım. Suyun iyice almasını sağladım. Biraz öyle bir 5 dakika çevirdi. Böyle yapmazsak yünümüz hiç su görmeden bile çıkmış olabilir. Şöyle bir 5 dakika evet döndürüyoruz. Sonra ben durulamaya alıyorum. Sıkma devrini 600'e getirdim. Çalıştırıyorum. Çıkartalım. Şöyle dökelim. Gördüğünüz gibi kısa sürede yıkadığım halde yünlerim şöyle biraz keçeleşmiş. Zor açılıyor. Eldivenle biraz açayım dedim. Eldivenle de tam randıman alamadım. Sonra tekrar biraz daha farklı yapayım dedim. Bir torbaya doldurdum. Şöyle aralarını açıyorum yine. Az bir şey koyduktan sonra ağzını bağlıyorum. Makineye yerleştirdim. Yine uzun süreye alıyorum ilk önce. Şöyle bir ölçek yumuşatıcı koymuştum. Biraz daha ekliyorum. İyice suyun almasını sağlıyorum. Suyu aldıktan sonra bir 5 dakika öyle çalıştırıyorum.
Sonra tekrar durulama yerine aldım. Şöyle attığımız düğümü açalım, boşaltalım. Gördüğünüz gibi açarak koyduğum yün birbirine girmiş, yumuşatıcı koyduğum halde bu şekilde. Yani ekranda göründüğü gibi değil. Keçeleşme oluyor yine de. Şöyle. Ben şimdi biraz çubukla vuracağım. Tekrar açmaya başlayacağım. Yünümüzü makine sıktığı için hemen açarken kuruma oluyor. Onun için şöyle ıslattığım bezi üzerine örtüyorum. Üstünden azar azar açarak ayıklıyorum. Şöyle bazı yumuşak yünlerimiz var fakat genellikle keçeli yünler. Şöyle gördüğünüz gibi uzun olduğu için daha kıvralıyor. Açılması da zor oluyor. Bayağı uğraştırıyor. Şöyle ne kadar kurtarabilirsek diye denedim. Şöyle açıyorum arasını. Şöyle bu sakız gibi olan yerler var. Deri. Oralar çok kalın oluyor. Oraları keselim ki yorganımız daha düzgün hem temiz araları temizleniyor öyle. Yoksa onların içinde çok pislikler var. Gördüğünüz gibi kocaman bir parçadan bu kadarcık kurtarabildim. Ama temiz olması benim için önemli. Bunları da keseceğim. Sonra yastıkta falan kullanacağım. Tekrar bunları yıkayıp çubukla çırpıp yastığa doldurabiliriz artık. Yünümü diktikten sonra tekrar çubukla çırpıyorum ki daha güzel olsun. Yorganlık olacağı için içinde pislik kalmasın. Mitille bile yıkanacak hale geldi. Şöyle gördüğünüz gibi ara sıra süpürelim. Şöyle ekmek kasasının üzerine yerleştirdim. Çubukla vuruyorum. Alta gübürleri dökülsün diye. Şöyle birkaç sefer tekrarlıyorum. Şöyle elimizle açtığımız zaman bile kurumuş oluyor. Fakat açtıklarımı yine de peteğin önüne serdim. Burası bu kestiğim derili olan yerler, kıvrık olan yerler. Burası çok çıktı. Evet, o kadar emeğe bu kadarlık yünü çıkartabildim. Gerisini de yastık yaparım artık. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.